Desde la 1 de la mañana sin dormir. Y él ahí roncando. No me importa. Lo importante es que él descanse, que para eso es el hombre de la familia. Otro Fidal, a ver si así. ¡Que te calles, Manolo! Que no sé cómo incrustarme los tapones de oídos. Ni por esas. Hace años decidimos que lo mejor era que cada uno durmiera en su habitación. Y si quiere algo, que silbe. Después de 15 años sin dormir, por mucho que le quiera, esto no hay quien lo aguante. Yo sigo viviendo en el segundo piso y a él le he mandado comprarse el ático. Había en el segundo B, pero es que se oyen los ronquidos por la pared.